Anto bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta den aire un bia mas pa trece bo otro partido pa loke ta trata buelta, buelta, buelta di Kaya 6. Stadion Antonio Trinidad, ami ta Randy Winklaar, nos ta pa trece otro partido di futbol, kaya 6, awe ta toca turno na Atletico Flamingo y tambe equipo di Uruguay, ya nan ta riba tereno caba, e arbitronan tambe t'ey, nos ta nabe prome djesunnan cu ta bay cuminsa pa Uruguay, Uruguay ta sali ku Sito Sicilia den gol, nan ta bai defendé ku Nigel Frans, Reynold Wilsu, Hendrik Martes i tambe Michaelson i tambe Michaelson Nicolina. Den parti medio kampo nan tin Mickey, Noah, Jermaine i nan ta ataká ku Levi i tambe Jetly huntu ku Diego. Esei ta e promé djesunnan ku ta kuminsá pa ekipo di Uruguay. Uruguay ta bin di un derota di 5-0 kontra ekipo di Vitesse. I nos tin e djesunnan ku ta kuminsá tambe pa ekipo di Flamingo. Flamingo ta bai sali manda direkshon sùit. Direkshon sùit i Uruguay. No, nan ta bòltu. Uruguay ta esun ku ta sali manda direkshon. Korekto, no, mi a bisa el e bon. Flamingo ta bai manda zuid, anto Uruguay ta bai manda direccion nort. Mientras Flamingo ta bai sali den gol cu Byron Satalaya, nan ta bai defende cu Mauro, Terrence Trinidad, Roger Anita y tambe Christian Luna. Esey ta e linea defensivo pa loke ta Flamingo. Den medio campo nan tin Fabio Irek, Oliana. Y tambe nan tin Pampu tambe ta un di e hungadornan y Cooks ta e otro bolante medio campo pa ekipo di Flamingo mientras Flamingo ta bay ataka cu Zaire Merenciana y tambe cu Baloge Baloge esey ta e djesunnan cu ta cuminsa pa ekipo di Flamingo. Awe ta nos so ta ei den e kaseta di transmishon, mas aki rato nos a komprendé ban di halftime ei, si ke koucho tambe ta join nos. E arbitro prinsipal pa awe nochi ta ta parse nos Bernabela, asistí na liña pa Geoffrey Angela, Antonio otro un banda ta Milan i Shumiro Piar ta e arbitro di mesa. Es una banda. DT pa ekipo di Uruguay ta Ryan Frans, Ryan Marta, sorry, Ryan Marta y di parti di Flamingo ta Fresh. Pitazo e bala cuminsa draai aki den stadion Antonio Trinidad. Si bo tin nada di haci bo por yega facil na stadion Antonio Trinidad y disfruta di e partido di futbol Uruguay contra Flamingo. Tur dos ta bin di un derota. Y mesora Uruguay ta bay den atake cu Levi ta atacando. E tin kele meimei tereno bon pa Germain cu tin ke bala dilanti buscando Diego pero no tin nada. Bala ta yega serka e portero Zatalaya ku a sak'el e mesora pa Luna ku ta entreg'el na Pampu. Pampu ta pèrdè e bala ku Germain. Germain ta bai tira di distansia! E bala ta den Zatalaya ta pompa e bala, e bala ta dal den postre bin afó. I un pitaso mesora di Gelson, Gelson Bernabela ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Flamingo. Uruguay a sali potente. Un speed haltu buskando e gol kaba for dje prome minuutnan. Nos tin ni apenas un minuut di wega. E wega ta empatá na zero. Un saludo pa Bicho Bell. Nos, Mauro keda na suelo ei. Nan ta atendiendo ku Mauro de hugada relámpago rápido di parti di Uruguay. Nos spera tur kos ta sigui bon ku Mauro. So apenas nos tin un minuut di wega. Ta atendiendo ke hungador Mauro ke tu bai aki. Spera ku tur kos ta ok. La nos wak nos wak ku nos tin repetishon. Nos wak e hugada ku kiko por a pasa Mauro einan na momento di No, nos no tin e repetishon ei. Si e hugada di kaminda ku Jermaine ta saka un tiro potente, ora ku Pampo pèrdè e bala, e tiro bin e portero bai bon saka e bala, desvi'é, la dal den e pal i gol. Asina bai resultá, nos mira ki a pasa akinan. Un entrada un poko fuerte ku Mauro ta kai, el a lanta bèk. Esei ta nifiká ku tin bon siñal, tin bon siñal. So aki ke sa ta free kick na favor di Flamingo. E partido ta empatá na 0 pa Boca drenta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7. Anita entregando e bala na Trinidad. Back pa Anita, kapitan di Flamingo ta filtr'é el dilanti. Dominá pa Zaire. Merenciana ta pèrdí el ekinan ku Noah. Noah tambe ta pèrdè bala, pero pasando kitando e bala Frans, pero buskando e bala Irik. E bala toká patras, Miki ta toka e bala patras pa Anita. E ekipo di Flamingo ta tokando den nan mes teritorio. Den e parti defensivo Luna ta dominá. E ta avansá riba e banda robes. Su pase ta entreg'el na Michaelson di Uruguay. Awor ta Germain. Germain ta pone bala riba su pia drecha. Ta kap bai bèk. E ta haña Noah den su banda. Noah ta sali di atake. Noah ta kap. E ta bai bèk patras. E ta haña Frans. Frans ta dominá na banda. Riba e banda robes. Atakando, pero e bala ta lora. E bala ta lora sali na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Ku ta bai den atake riba e banda drech. E bala serka Irik. Fabio Irik ta dominá, pero kita akinan pa Frans. Frans awor ta Jetly. Jetly ta purba na bai. Irik ta hinka pia. Sake di banda pa Uruguay. E bala ta bek den tereno. Tocando e bala un poco dilanti. Bon ataque di equipo di Flamingo. Atacando Zarek ta bai. Zarek di ataque ta duna Pampu. Pampu ta entrega e un do Balochi sota na suela. Balochi ta entrega e bala kinan. Oportunidad portero. Sito ta sali. E peso di Balochi ta mucho grande alto. Balto, Balochi ta bai suelo. Sito ta pere bala pa foi tereno. Sa, saque di banda pa equipo di Flamingo ku tambe pone un ataque. Nan tambe hay un oportunidad ei. E bala ta cerca Oliana, pa Luna. Luna ta toke patras pa Trinidad. Esaki ta Terrence na banda. E ta haña Anita den parti defensivo Flamingo. Mei mei dilanti buscando den medio campo Oliana. E ta biele ku Mauro. Mauro nan ta slice kita e bala fedje e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Nos hungando sinku minuut di wega. Sero pa Flamingo, sero pa Uruguay. Nan ta mira balto Balouche. Balouche na suelo. Bala ta bek den tereno. E ta serka Anita. Boroto ta butele pa Trinidad. Riba e banda robes e ta haña Luna ku ta avansá drentando teritorio di Uruguay. Su pase bon pa Balouche. Balouche ta inkele den buraku pa Pampu. No, nada ta. E no ta yega e bala, no ta Pampu tabata Cooks. Atacando Uruguay. Levi ta corre sali na banda ke bala. Saque di banda bala back den tereno. Domina pa Terence Trinidad. Den su banda ta Anita. Anita ta filtre dilanti pa Fabio. Fabio ta domina. Corriendo Noah pegando duro riba dje. Arbitro ta pita con tiro liber na favor di equipo di Nelson Bernabé ta bisele den diki tambe ta fluit aki anto bo tin nada di dale bala abou. E wega ta sigui, e bala ta sigui drai riba yerba artificial. Luna riba e banda robes pa Flamingo. Ta dal e bala den curpa di Levi's bira sake di banda. Sake di banda. Sake di banda pa Flamingo. Sero pa Flamingo, sero pa Uruguay. Dentro Soloshi ta sigui kana tik tak tik tak yegando shete minuut. E bala pone abou pa Cooks. E ta purba na bai den atake ta Baloche. Ta perde e bala. Awor ta Germain ta gana e bala pa Uruguay. Germain ta sigui avansa. E ta dal e bala duro dilanti. Awor Levi's na kareda pero yegando prome ta Trinidad mustrando su calidad. E ta domina e bala. E ta sakele na banda pa kita tur peliger for di e parti defensivo di Flamingo. Mickey Valenzuela ta laga e bala pa Michelson di Colina pa Germain. Germain ta perde bala ku Cooks. Cooks ta haña Baloche. Baloche buscando Pampu. Pampu ke bala. Pampu ta push'é di punta i pia pero saliendo kinan ta Frans. Frans pa ekipo di Uruguay ta entreg'ele na Mickey Valenzuela cambiando e bala completamente bañando Jetli riba e banda robes pa Uruguay cu ta bay den atake. Jetli ke bala riba su pia drecho tin cu lag'ele bay cortico pa Germain e ta entreg'e mesora na Mickey. Mickey ta dale den curva di Flamingo. E Flamingonan tin pia na laira nan ta ekinan ta Mauro poniendo e bala pa Pampu. Pampu ta purba sali for di Noah e ta logra tambe e pase ta bon pa Balocho bandera bay laira e cas e cas e cas ta bon traha. Offside. Balocha den posicion adelanta. Germain ta tuma e bala. E ta entreg'el na Mickey. Mickey e peruano ta cambi'e bon pa Levi's. Levi's ta bai laira. Luna ta copia e bala. E bala e ta purba yega pa e tene den tereno. E ta logra tambe. E ta cuanto rato e tin e bala. E ta controla bon. E ta dale den curva di Levi's. E bala ta yega cerca Cooks. Ender Cooks entregando e bala na Oliana den medio campo. Saliendo Flamingo. Abriendo riba otro un banda. Nan ta haña Fabio Ire cu tin espacio pa e cana bai. Ta kita bai laga un. E ta kita bai laga e di dos. E pase bon pa Zare cu ta tira na banda. Saque di gol. Saque di gol pa equipo di Uruguay. E partido ta empatá na cero. Nos ta yegando nuebe minuut di wega. Nuebe minuut di wega. Bon atake. A kuminsá riba e banda drechi ku a resultá den pia di Zarek Emerenciana a saka un tiru ku a pasa na banda. E partido ta kontinuá un pase kambiá. E ta bounce yega serka Fabio Ire. Aki Jetli ta purba na bringa e bala kinan ku Anita na Mauro ta gan'é. Mauro ta pursh e bala dilanti ora ku Marte ta sali kòp e bala. E bala ta sali na banda tin un pushamentu ei. No, e bala no sali. Nan ta bringa e bala ketu bai ei ku e hungador Hirek. E ta pèrdè e bala. Tabata Mauro, nos tin ku bisa. Sake di banda pa Uruguay. Sake di banda pa ekipo di Uruguay, partido ta empatá na sero. E sake ta bai wòrdu kobrá pa e hungador ku ta Nigel Frans. Nigel tin e bala, e ta purba na bai, e ta pèrdè e bala kinan Goliano ku ta dal e dilanti, e ta pèrdè el. Bala ta resultá te den e parti defensivo. E portero Sito ta sali, e ta rement'é mand'el e dilanti. Frans ta bai laira kabesá pa Oliana, sake di banda pa Uruguay. Sake di banda pa Uruguay, mientras oloshi a yega 10 minuut di e prome tempo. Empatá na sero, ketu bai! Bo sa mesa, share! Mand'é te kaminda ke tin ku yega. Pa tur hende mira, Bos di Boneiru 94.7, Kaya 6. Ataka aki na Martes ta yega e kapitan, su pasen ta bon, atakando Pampu, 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 Pampu ta tira den man dje portero. Pampu ta tira den man dje portero Sito Sicilia. E ta bai pere. E ta pere haltu, largu, te den tereno di e Flamingo. Kabesa pa Trinidad. Sake di banda. Sake di banda pa Uruguay. Bala. Bala ta bek den tereno serka Jermaine Winster. E ta entreg'el na Mickey Valenzuela. E pase mas dilanti e ta yega serka e portero Zatalaya di Flamingo. Zatalaya ta trese trankilidat. Zatalaya e ta bai saka e bala e ta buskando Anita te riba e banda drecha Anita ta kòrt'el e bon pa Oliana Oliana ta bèk pa Anita e ta hañando Trinidad Trinidad ta sali Trinidad mesora e ta wanta un ratu den su banda riba e banda robes e ta haña Luna mesora e ta buskando e hungador ku ta Zaire ku ta purba na bai no e ta pèrdè bala akinan E ta awor ta Uruguay ta bai den atake ku Miki. Miki ta buskando Levi. Levi pero Luna na tempu ta saki bala na banda. E kapitan di Uruguay ke bala ku ta Martes kambiando riba e banda robes. Wilsu ta saki bala. E ta hañando Jetli riba e banda robes. Jetli. Rechaso ta bini di Oliana. E ta kai bek serka Wilsu. Wilsu pa Jetli. Jetli e ta haña Miki. Miki ta bai kambia bala kompletamente buskando Levi's pero Luna ta ei. Luna ta hinka pia. Luna, un pushamento di Levi's. Un pushamento di Levi's. Levi's, Levi's e bala rechasá pa Luna. Dominá akinan bon pa e hungador Zaire. Zaire ta bai. Zerk ta sigui avansá, Zerk ta bai bunita, ta manda Mickey bai come pan sin sen, ora ku Cooks ta risibí bek pa Zyrek, atakando ekipo di Flamingo, riba e banda robes e parti iskierda, ainda mas, awor si Zyrek a perde bala. Sake di banda pa Flamingo. 13 minuut di wega. 13 minuut di wega. E bala bek den tereno e cabezazo ta di Mickey. Luna tambe ta kop. Noah tambe ta kop. E bala ta bounce. Noah ta sali duro bin tuma e bala. Arbitro ta pita tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Noah keda lesiona ahi. Pero ta bek riba pia. Tiro liber pa Uruguay, 0 pa Uruguay, 0 pa Flamingo. Bala ta sigui drai riba yerba artificial. E ta cerca e jugador Nigel Frans ku ta tokele pa su portero Sito. Sito ta bai dale largo dilanti. Riba e banda derecha ora ku e bala ta bin kai cerca Levi's. Levi's ta nan ta tene Levi's tiro liber. Tiro liber pa Uruguay. Tiro liber pa Uruguay den círculo central. Miki ta bira, ta lora bon, bai laga pampo, ta cambié. E ta haña Nigel Frans, ta tene bala den tereno. Den su banda tin e hungador Jetri, no ta duna Jetri. Ta mes ta bai den atake, dos hungador riba dje, ta sali, nan ta sali for dje. E ora ku e arbitro ta pita un tiro liber pa Uruguay. Ora ku Frans a bai purba pasa meimei dos hungadornan di kuné no, aki si bo no ta bai. Bo no ta bai. Flamingo ta wak un posishon di 4-4-2. Mientras Uruguay tin e e opstelling di 4. Tiro liber pa Uruguay. Preparando. E tiro ta dal en barrera den área grandi, bringando kinan e hungador ta kita e bala bon. Ku ta Cooks saliendo Flamingo den plan di atake. Cooks un dos di mas dilanti kinan pa e hungador ku ta Pampo e ta lag'ele pa Anita dilanti pa Cooks den área grandi ta Lope. Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Flamingo ku ta buskando e prome gol. Nos tin diesseis minuut di wega. Empatá na sero. E bala krusa bon den área. Kabesa kita di parti di defensa. Miki. E ta kai serka e hungador ku ta Luna. E Fabio ta gana e bala. Fabio ta purba na sali for di Levi's. E ta bai laga Levi's. Levi's ta perde e bala. Arbitro ta pita paso Levi's a korta Fabio un pie ei. Tiro liber pa Flamingo. Nan ta den posishon pa buska e promé gol. Dieshete minüt nos tongando. Oliana ta tras e bala pa Flamingo. Preparando. Oliana ta kla. Su pia drecha ta krusa den área. Rechaso di Germain. Otro sake di banda. Saque di banda pa Flamingo. Balouche ta bai laire, ta domina e bala ku pecho. Otro saque di banda. Otro saque di banda, e bala ta bek den tereno. Balouche ta domina, e ta lag'ele pa Luna. Luna si ta cruza. E ta cruza, ora ku ta bai purba un chilena i nan, e hungador ta bai purba un chilena, ku ta Fabio. Pero e no a logra. Mauro ta ricibi e bala. E ta entregu'e na Terrence, cu ta bin meimei tereno. E ta haña Anita. Anita ta cambi'e pa e banda dre robes. Ey e ta haña Luna. Luna ta tarda cu e bala. Di punti pia ta pone e bala bek pa Anita. Anita ta cambi'e riba e banda drechi pa Terrence. Terrence ta den territorio di Uruguay. E ta bay mas dilanti pa Mauro cu ta cortico pa e hungador cu ta Fabio Hirik. E ta lag'e lekinan pa Cooks. Cooks tiru lastra bou den tera kita pa Nicolina cu ta dal un bala sin direccion cu ta yega cerca Luna. Luna ta buta e bala mesora pa Pampu den area grandi cu ta cruza. No tin hungador di Flamingo. E bala ta lora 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 bay sali n'e otro un banda di tereno. Ta bira saki di banda pa Uruguay. 18 minuut di wega nos ta hungando cu e partido empata na cero. Jetli, meimei tereno pa Noa. Noa ta kambi'é pa e banda drechi. E akinan e ta haña Nicolina ku ta dale largo dilanti. Anita Luna ta yega promé, ta tok'é pa Zatalaya, su portero ku ta rement'é mand'é den tereno di Uruguay, kabesá pa Wilsu. Bala ku ta resultá serka Jetli riba e banda robes den e teritorio di Flamingo. E ta kòrt'é bon pa Niki. Miki padilanti e ta haña e hungador Levi's su ta riba e banda robes. Jetli ta perde bala pero Levi's ta gana e bala pasobra e ta den posishon adelantá. E kas e kas ta bon tra. E wega ta sigui. Oliana ta in den e parti medio campo. E tin e bala den su poder. E ta entreg'el na Fabio. Fabio ta tarda un poco cune. E ta haña Pampu mesora cu ta bringando. Ta pusha Jetli. Tiro liber cobra rapidamente. Si Marte ta saca e bala. Nicolino no ta cla. Saca di banda pa Flamingo. Bala domina. Pa Luna. Dilanti na Michelson ta sali. Otro saque di banda pa Flamingo. Cero pa Flamingo, cero pa Uruguay. Nos tongando 20 minuut di wega. Baloche ta purba na bailaga Martes. Baloche ke tu bai ke bale ta burbe lora. Awor sin tin control je bale ta sali na banda na favor di Uruguay. Aki na Luna ta drenta Luna. Ta keda ke bale ta perde ku Levi's. Otro saque di banda na favor di Flamingo. Juliana pa Luna, Luna pa Anita. Anita entregué na Terrence. Terrence ta entregué back na Anita den parti central. E ta filtra bala pa Pampu. Pampu sak pintu ma e ta entregué na Terrence. Awor ta Juliana back pa Terrence. Terence su pase ta ninga di bai na Anita e ta cambia riba e banda drechi. Luna ta lag'el pa Anita. Anita ta dale dilanti. Cooks no a comprende hugada di Anita. Saca di gol. Zero pa Uruguay, zero pa Flamingo. Esaki ta Bos di Boneiru. Ke narashon ku ta sona te den bo kurason. Nos ta den Kaya 6. Mañana tambe tin wega. Mañana ta ATC y Real Rincon. E bala dominá pa Germain. E ta trese trankilidat tokando kòrtiku ku Miki bèk pa Germain ku ta sali riba e banda drechi. E ta haña Michaelson. Michaelson, Nicolina ta tok'é bunita pa Levi's. Levi's bringando e bala ku Anita. Anita ta tene e bala. E tin kòntròl dje bala. E ta tok'é el bon pa Luna. Luna, tremendo hungador. Luna ta avansá. Luna ta bai laga tres. Luna ta haña Balouche. Balouche ta kap. Balouche ta buta e bala pa Cooks. Cooks ta bai di atake. Atakando Flamingo. Cooks ta kore. E ta den área. E ta tira. E ta dale Nicolina ku e bala. E ta keda kuné. E ta bolbe krusa. Den área. E oportunidat ei. E tiro. E portero ta saka e bala. Otro tiro. Awor si e bala ta den gol. E bala ta den gol. Ba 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 Balouche. Balouche ta score gol na di 22 minuut, 23 minuut di wega. Pa asina manda Flamingo ariba 1-0. Den e prome tiro, e portero a saca e bala, e bala bin cay bek cerca Balouche, Balouche a bira swing e bolbe mandele den banda di e portero Sito. Y asina esey semper a tapa. Mientras Cooks a keda drumi na suela, e ta hañando atencion. Ora cu Flamingo ta dilanti 1-0 cu gol di Balouche. E gol ta di Balouche. El a cay na di 23 minuut di wega. Mientras tanto atendiendo que un jugador que tu bai ku ta Cooks. Wak kiko pasando Cooks. Ta yando atención y nan ta manda un jugador bai calenta aki nan. Nan ta manda dos jugador bai calenta. A bira tres hungador. Flamingo manda bai calentá pa wak. Pa los e wesunan, los e curpanan. Pa un momento dado, nan por drenta ora cu Tobon manda bisa awor nos ta bay haci cambio. Nos check cu nos pa den. Nos ta ahí. Cooks ta bek riba pia. Y e wega ta bay continua cu Flamingo dilanti 1 0 24 25 minuut riba e oloshi aki den Stadion Antonio Trinidad. Danki Boris. Danki Boris. E partido ta bay continua. Arbitro principal Glenson ta bay pita pa e wega sigui. Glenson ta pita. E bala ta sali Diego ta saka e bala. E ta entrega na Wilsu. Wilsu pa Germain. Germain den su banda pa Nicolina. Nicolina ta avanzando. E ta buscando un compañero, ta haña Miki. Miki ta bira bay. Miki. Miki Valenzuela, el peruano, ta entrega na Germain, cu ta dale bala largo dilanti. Buribe banda robes buscando Jetli. Jetli ta laga e bala pasa, e ta sali na banda na favor di Flamingo. Tin un, tin un cambio ta tuma lugar. Uh, Cooks a bai abandoná e partido y Kevin Sonet ta drenta. Ta abandoná e partido lesioná. Y Sonet ta drenta den e parti medio campo. Bala mas pa tras, e ta cerca Terence, ta busca Mauro, Mauro. Mesora pa Uliana ku ta buska Anita. Den parti defensivo Flamingo ta tokando. Terence ta bolbe risibí. Terence ta lastra e bala dilanti pa Fabio. Fabio ta toka el e bèk patras pa Anita. Anita ta bira den su banda e taña Luna. Luna ta dominá ku su pia robes e ta toka el e dilanti pa Pampu. Pampu ten kel e meimei tereno pa Sonet. Sonet ta bai kambia riba e banda drecho ora ku Hirik ta kore ta kuele ku pecho atakando Zarik. Zarik no ta dominá e bala e ta saka un tiro ku ta kohe kompletamente desviá. Bon atake, bon opbouw di parti di Flamingo que yega te cerca Zarik Merenciana, pero den prome instante ta por a domina e bala y drecha su bala y busca pa tira mesora y e bala sali completamente desvia, sin direccion. Saque di gol pa ekipo di Uruguay cu ta perdi uno cero, nos tin 27 minuut di wega. Cito, el portero di ekipo di Uruguay ta bay saque bala. E ta bay dale largo, mei mei, den circulo central buscando Jermaine, e ta cabeza. Aki nan nos mira Wilson ta drenta hincapi, e bala ta sali na banda na favor di Flamingo. Mesora e bala ta bek den tereno. Un saludo pa Doro. Doro ta na Aruba, nos a comprende. Otro saque di banda pa Flamingo. U Mauro ta saca. E ta saque den parti defensivo pa Terence, tocando pa Anita. Anita ta domina. E ta haña Luna. Luna ta purba bai den atake. Su pase ta bon pa Sonet. Sonet ta entreg'ele na Zarek. Zarek ta bia riba, no, e ta tok'ele patras pa Terence. Terence ta entreg'ele mas patras pa Anita. Anita ta duna Oliana en Oliana pa Trinidad. Trinidad ta drecha. E ta bai purba di distansha ku un tiro abou. Kita akinan pa e hungador Noah. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay ku ta pèrdí uno sero. 28 minüt di e promé tempu. Miki ta toka pa Martes. Martes pa Wilson ku ta rement'é mand'é den laira buskando Diego. Diego do por dominá. Pampu ta gana e bala. Ta bai purba na laga Jermaine. Ta sigui bai. Jermaine ta hinka pia. Saka e bala na banda. Sake di banda. Sake di banda na fabor di Flamingo ku ta dilanti uno zero. Anita di e parti defensivo pa Flamingo den su banda e ta haña Trinidad. Trinidad ta tok'el e pa Oliana. Oliana ta bira bai riba e banda drechi, Hirik ta pidi, Hirik ta haña, Hirik ta bai, Hirik ta perde bala, e ta perde bala awor ta Uruguay ta bai den atake ku Jermaine Winster, mas patras pa Wilsu, Wilsu ta buskando un kompañé kòrtiku e ta haña Noah, Noah ta purba na sali fe djongadó e ta logra tambe, e ta bai den atake, e ta sigui bai, e tin ku laga e bala bai, no tenele mas, e tin ku laga e bai, e ta sigui kore, e tin ku laga e bala bai, no ta laga e bai, e ta kap, e ta warda, e no tin kompañé awor, e ta buskando su sol ke bala, e ta pèrdè bala, pero Jetri ta yud'é, Jetri ta bai suela, tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Tiro liber pa Uruguay ku ta pèrdí uno sero. Tiro liber pa Uruguay. Tras e bala ta Jermaine Wester. Guardando pitazo di Bernabé, pitazo ta Jermaine. Ta bini, ta lope bala den área. Ta sali na banda. En línea final ta sali saque di gol. Saque di gol, ora ku riba loshi ti 30 minuut mas 25 secondo. Flamingo 1. Uruguay 0. Anita ta sali riba e banda drechi ku un pase largo dilanti. Wilsu ta kabesá. Akinan Frans ta dominá. E ta lag'el pa Miki ku ta lòp'e buskando Jermaine, drentando Noah. Nan ta drenta fuerte riba Noah. Tiro liber. Tiro liber pa Uruguay, Germain ta lope bala den area un bia mas, cabezazo! Zatalaya ta drumi ke bala. Byron Zatalaya ta koe bala drene duro. Arbitro a pita algei, tiro liber. E partido ta continua ora cu Trinidad tin e bala. E ta entrega el awor na Pampu. Pampu ta bai laga Miki. E ta entrega na Balochi, autor de gol. Balochi tin sacar awak. E ta opta pa dale dilanti. Bala ta bai cay cerca Frans cu ta remente mande den laira pa ekipo di Uruguay. Buscando e bala akinan ta Miki. E cabezazo ta di Sonet. E pia di halto di nobo. E ta kop. Awor Balochi ta ponele dilanti. Coriendo nan ta Irek. Irek ta traha e bala, e tin ku laga e bai. E ta sigui traha e bala, e ta bai tok'el mas patras pa Anita. Anita ta dominá. Mesora e ta entreg'el na Oliana ku ta buskando Trinidad. E ta haña Trinidad. Awor ta Luna ta sali riba e banda robes pa ekipo di Flamingo. Su toke dilanti kinan ta bon pa Sonet. Sonet ta buta e bala pa Pampu. Pampu ta bai den atake riba e banda robes. E ta wanta un rato. Awor si, no, e ta kap. E tin buska purba moda di hasi algu ei. E ta purba moda, e no ta logra ora ku nan ta kita e bala for di dje. Bo tin ku krusa e bala, bo yega nan krusa bo tin ku krusa e bala. E no ta krus'é i e bala bira tiro di skina asi awor pa ekipo di Flamingo. Uno pa Flamingo, sero pa Uruguay. Yegando 33 minuut di wega. E gol ta di Baloche na di 22 minuut. Of miyon bisa 23. Na 33 minuut di wega, tiro di skina pa Flamingo. E dat homber. E bala ta wordo cruza bon den area, cabezazo kita pe defensa. E ta cai cerca e otro banda, nan ta bolbe lope, mandele den area, peliger ta hey, pero e portero ta sali tin e bala den su gobi. Cito Sicilia ta sakele mesora na banda pa Germain. Ku ta riba e banda derecha, ta purba na bai laga. E hungador ta bai laga esun prome, ta entrega e bala na Miki. Miki ta entrega back pa Germain. Germain ora ku Luna a hinka pia manda e bala na banda. Sake di banda pa Uruguay. E sake di banda ta pa Uruguay. Nan ta laga Michelson kobre. Jetli ka bin riba e banda derecha ta purba ta perde bala ku Luna. Luna ta traka e bala. Jetli ta saka e bala pafó. Sake di banda. Saque di banda pa Flamingo. Saque di banda, banda di saca dilanti, cabeza pa Michael Sons. Kina nos mira Sonet tambe ta kop. Ora ku Otro saque di banda pa Uruguay. E bala cerca Diego, rechazá pa Trinidad. E ta cai cerca, e ta sali na banda un bia mas. E ta sali na banda un bia mas. Awor Uruguay ta bai di atake. Jetli, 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 Jetli ta purba sali for di Trinidad. E tin dos hungador riba dje. Ta bolbe bira riba su pia drechi. Awor si e ta bai laga Trinidad. E cruza e lastra abou kita pa Pampu. Pero Miki ta gané. E peliger ta ke tu bai Miki. Ku Trinidad su toke ta entreg'é na Sunet. Nan ta tene Sunet. Esei tin ku bira un karchi pa Jermaine. E mester bira karchi pa Jermaine. E mester bira un karchi. Karchi el ta mester kai. Paso dal un tiki awa fresca e garganta aki. E parte defensivo Anita pa Flamingo. Mesora mas dilanti. Está en Oliana. Oliana tin espacio pe gana su pase. No ta bon pa Fabio Irek. Awor Uruguay ta bai di atake ku e hungador Noah. Noah ta kore kabe gai. Nan ta kita e bala for di dje. Ora ku e bala ta yega serka Trinidad. Trinidad mesora pa Luna. Christian Luna ta dale dilanti. Pa Pampu ta domina. Pampu tin ku laga e bala bai. No, e ta purba sali for di Michelson. Arbitro ta pita aki. Tiro liber na fabor di Flamingo. Ora ku e olosha yega 36 minuut di wega. Uno pa Flamingo, sero pa Uruguay. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial. Trinidad ta cambia riba e banda drechi. E taña Anita, e capitan. Boroto ta drenta territorio di Uruguay. E ta kap bunita. E ta entrega e bala na Oliana. Oliana ta avansa. No, e ta opta bin den circulo central pa Trinidad. Cu ta cambia riba e banda robes. Aki na Luna ta purba na bay. Pero Luna no ta dal e bala mucho duro. E bala ta bay sali na banda. Na fabor di ekipo di Uruguay. Sero pa Uruguay, uno pa Flamingo. Gol di Baloche na 22 minuut di wega. 22, 23 minuut di wega. Otro saque di banda ku ta favorece ekipo di Uruguay. E prome tempo kita tin hopi saque di banda. Parce na bin ponga pa foi tereno, no arriba tereno. Saque di banda pa Uruguay. Nova ta domina ta entrega bala na Nicolina. Mei mei. Allá bala ta Wilsu. Wilsu ta cambie pa un jugador ku ta Nigel Frans subiendo mas dilanti pa Levi. Levi mei mei tereno pa Miki. Miki den medio campo ta dal Sonet ke bala duro den su cabeza, ta tene cabeza. No, ta Oliana e bala den cabeza. Atacando Flamingo, ta tene balocha. Tiro liber pa Flamingo. Nos wak ta pa den o ta pa fo e jugada aki ta. Nos ban wak. Nos ban wak ta na unda na ki momento. Karchi ta kai pa Wilson aki tambe. Wilson ta karchi el. E di dos karchi el de partido. Nos ta bai wak e repeticion un rato. Ora ke rechazo bin Balocha ta kore. Wilson tambe ta kore. Balocha, Balocha ke bala si el a tenele pafó. Korekto, el a tenele pafó. El a tene pafó dje área grandi. Tiro liber ku nan ta laga e hungador Fabio Irek ku tin un pia robes ku ta ferfelu. Fabio Irek mientras Uruguay ta traha un barrera di 1, 2, 3, 4 yega un di 5 homber tambe cerca ei. Nan ta tras 1-0. Flamingo tin 1, Uruguay tin 0. 39 minuut nos tungando. Wardando pitazo di Glenson Bernabela. Fabio Irek. Cerca dje nos mira Anita tambe. E tiro! Portero ta saca e bala. Ora cu e jugador nobo ta saca, Levi's ta saca e bala na banda tambe. E bala ta back den tereno cerca Fabio Irek. Fabio tin kele den buraco kinan. Atacando Flamingo. Ora cu e bala ta cerca e capitan ta bringando e bala ta Anita. Anita ta logra sali for dje jugador. E tin ke bala back den buraco kinan. Ta pa e jugador Sonet. Sonet ta purba na cruza pero e bala ta dal den e su defensa cu ta rechasa mesora dilanti e bala ta bin cay cerca. Ta bira saki di banda mesora pa Flamingo. Mesora e bala saca tambe. Aki nan nos ta mira Sonet. Sonet ta kita un, e ta purba kita e di dos. E tin cu awor si e tin cu laga e bala bay. E ta laga el e bay bon aki nan pa Mauro. Mauro ta entrega e bala na Fabio Irek. Fabio ta bay cruza. E cruza ta bin bon den laira pero kita pa Wilson rechasa pa Martes. Sake di banda pa Flamingo ku ta dilanti uno sero 40 minuut riba e oloshi. Pa bo ku ta sigui nos atraves di frekuensia 94.7 FM Stereo Bos di Boneiro. E bala bek den wega. Atakando Flamingo, nan ta traha e bala riba e banda robes, nan ta pui bandera bai laira pasobra e hungador ta den posishon adelantá. E kas ta bon traha di parti di e defensa di Uruguay ku ta tras uno sero. De parti defensivo, ekipo di Uruguay ta purba nan bai sali. Ora ta recibe bala, ta toca el pa Sito, Sito ta saca el back, pero Sito ta dale bala mucho duro, ta sali na banda. Ku na fabor awor di Flamingo. Fabio Irek ta domina. E ta bai krusa ku su pia robes. Frans ta rechasá pa e hungador Miki. E bala ta kai bon tòg serka Jetli. Jetli ta purba na bai laga Luna. Luna ta slice kita e bala limpi for di Jetli. E tin ku laga e bai, e ta tarda. E arbitro a pita. Arbitro a pita un tiro liber na fabor di Luna. E hungador Luna, Cristian Luna aki. Ai ki ta moviendo un defensa riba banda e banda robes aki, e parti izquierda aki. Ma mirele contra Den e wega ku nan a pèrdè kontra Real tambe tremendo hungador e ta. E ta na tempo, e ta kita e bala, e e ta avansá bon, e ta hasi pase bon. E bala krusá, arbitro a pita. Ke el a pita aki? Un pushamentu den área ei. El a bira tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay ku ta pèrdí uno sero. I e oloshi a yega 42 minüt. 42 minüt. Nos ban wak ki Uruguay ta hasi ku nan ta purba na empatá e partido promé ku nos yega halftime. Sito! Sicilia ta tras e bala. E ta bai dale duru. Duru! Riba e banda drechi buskando kinan ta Jetli. Jetli ta purba na dominó, pero e ta dominá pa Pampu, pero Pampu ta pèrdè e bala ku Miki. Miki ta entregá e bala na Diego. Diego ta purba na avansa, Diego ta purba na bai, pero Luna ta ei na tempo, e ta entrega e bala na Trinidad. Trinidad ta entrega el na Sonet. Sonet su pase ta wordo kita pa Michelson ku ta laga e bala pa Miki. Miki ta buskando pa hinka e bala den buraco, pero e bala ta dal bai kai serka Oliana ku ta entrega el na Fabio Hirek. Flamingo ta bai den atake. Flamingo ta bai den atake. Fabio Hirek ta kambia e bala riba e banda robes. Nan ta haña Baloutje. Baloutje ta bai. Baloutje ta krusa. Lastra bou di e retiro e bala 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 ta den gol! Fabio Irek den sirkulo sentral el a risibí e bala el a kambia riba e banda rosbe e banda robes hañando Baloutje su so para i el a lanta un speed di jet kore bai drumi warda den área grandi pa Baloutje lastra e bala pa asina se skor Dos pa nada p'e ekipo di Flamingo na di 43 minuut. Flamingo ta riba dos pa nada riba ekipo di Uruguay. Tremendo accion di Fabio. El a kita un fo'i su curpa, drenta den e circulo central. Hisa cara mira Baloutje su so riba e banda robes. E ta lastra e bala bon pa Baloutje cu ta cana drenta na area. Baloutje no ta basila. E ta hasi manera ke mester hasi, e ta lastra e bala bek den e area grandi. Ora ku Fabio ta drenta, Fabio ta skor e gol pa hasi e wega dos pa nada. Pitaso kinan, tiro liber pa Uruguay ku ta tras awor dos pa nada. E bala ta cerca Jetli. Jetli ta Luna ta hinca pia. Saque di banda pa Uruguay ta. No bira nervioso, rumana. Saque di banda pa Uruguay ta. Germain. Germain ta cruza de área. Cabeza pa Nanita. Coriendo pa teniendo e bala den tereno ta Levi. E bala ta, e ta yega bon, e ta yega. E ta buscando un compañero, e ta sigui traca e bala, e tin cu laga e bai, e ta laga e bai pa e hungador cu ta Nigel Frans, mas patras pa Wilsu. Wilsu filtrando e bala buscando Noah. Noah, arbitro a pita aki. A drenta fuerte, balochi a drenta fuerte riba Wilsu. E tin cu wapea e karchi. Tiro liber pa Uruguay. Nan a duna tres minuut adicional. Tres minuut adicional. E bala ta sigui drei, e ta cerca Miki Valenzuela pa Germain. Germain ta perde bala cu Pampu. Pampu ta entrega a Sonet. Sonet ta cambie completamente pa Fabio. Fabio ta buta e bala bou. E ta cana bin meimei tereno, e ta cruza, pero kita di cabes pa Martes. Awor e bala pa Oliana, e ta copia butele bou, pero aginan nos ta mira e hungador Frans. Bandera bai laire y ta indica tin un tiro liber cu ta favorece ekipo di Uruguay. Miki. Entregando e bala mas dilanti. Atacando. Noah. Noah ta bai. Bon pa Germain. Germain. Germain ta tira! Portero! peligroso, ta laia, ta bai laire, ta saca e bala. Tiro di esquina pa Uruguay. Amo bon tiro di Jermaine, di dos tiro cu Jermaine tin avenochi cu ta violento. Y e portero sa bon di traca e balanan di Jermaine. Tiro di esquina cu te hungador Jetli. Ta bai cobra. Surcosta den man di arbitro Bernabela pa nos yega na e pitazo di corte wega na dos. Nada ke bala pa Jermaine bai cruza. Jermaine ta cruza e bala den area. E cabezazo ta di Mauro. Tiro di Martes. Rechazo. Otro bala ta gen wega ketu bai ora ku Jermaine ta ricibi ariba e banda drecha. Anita ta yega cerca pa wak e pokite. E ta bai cruza. E ta dal Anita ke bala. Anita ta lanta mesora. E ta sconde e bala. E no tin nada. Atacando Flamingo. Nan ta drenta fuerte riba Anita. Ora ku Levi's ku dos hungador ta purba na bai. Nan ta tenele. Ah, tiro liber pa Uruguay. Tiro liber pa Uruguay. Dos jugador di selección, ex jugadornan di selección. Anita sí ta den selección, Jermaine no ta den selección mas. Nan ta papia ku otro y Rackman. Ani Jermaine ta bala. E ta dal Oliana ke bala den su kabes. Oliana ta tene kabes. Bala dal den kabes di Oliana. Oliana bai suelo mesora. E no a verwacht e bala ei. Ora ku Jermaine a bai cruza e bala. El a bira eigenlijk un tiro di skina toch pa Uruguay. Den minuutnan final pa e di dos tempo, pa parti e partido na dos. Swak, Oliana ta lanta bek aki. Nos a komprendé ku e hungador Libiana ta bek, ta bin bek Boneiru pa hunga pa Flamingo. E tiro di esquina tambe wòrdu kobrá pa Jermaine Winster. E bala krusa! No sin direkshon, e ta sali na e liña final, e ta bira sake di gol. Sake di gol pa Flamingo den minuutnan final. Mi ta kere wor ki si nos a mira arbitro ta bai circulo central, e ta wak su oloshi ku ta indiká ku esaki lo ta bai bira e ultimo hugada pa loke ta e prome parti. Bala ta sigui drei. E arbitro ta wak kita bai pasa. Ahí ta sak tuma e bala. Ta entreg'el na pitazo final. Final dje prome parti. Flamingo ta bai Camerin ku dilanti dos pa nada. Dilanti dos pa nada. Riba ekipo di Uruguay. Ku ta un bon ventaha pa bo yega halftime kuné. Esei ta tur. Nos ta bai un break bin bek. Djis nos ta ei aki nan pa duna di dos parti dje enkuentro aki. Ok, nos ta ahí. Nos ta ahí pa e di dos parti. E di dos parti di e partido entre Flamingo y tambe Uruguay. Flamingo dilanti dos pa nada. Nan ta bezig ta drechando netnan. E netnan na e golnan. Mañana nos ta kòrda bo ku tin wega tambe. Mañana tin wega. Mañana ta e di seis wega pa loke ta kaya seis. Mañana ta Real Rincon kontra Atletico Terra Kòrá. E revenge di Real Rincon riba ekipo di ATC ta mañan. Nan di te ora di bèrdat a yega. Pasobra den kampeonato regular e ekipo di ATC a gana di Real Rincon ku skor di 3-1. Pa asina seya nan mes den buelta p'e playoff di Calle 6. Nos ke kòrda bo ku djaweps tambe tin wega. Djaweps tin wega pa loke ta trata Copa FFB Arriba Peru enfrentando Young Boys. Esei ta djaweps. Nan ta wak e pali gol, e netnan na e golnan. Nan ta tira un bista riba e netnan. Aparentemente parse un dje netnan a los. Nan mester un kopa para riba pa nan drech'el e purá asina ei. Pa no bin Pa nada straño un pasa den wega aki. E golnan di Flamingo a kai den prome tempo. Baluchi na di 22 minuut. Y Fabio Irek na di 43 minuut. Esey ta asina e prome dos golnan a bay. Ora ku nos ta wardando nan ta drechando e net, nan a kabi drecha e net pa nos bay aña di dos parti di e enkuentro aki. Ku ta asina importante pa tur e dos ekiponan ku ta bon pa bo wak pa bo tin bo tres puntonan delantá no. Si tin bo tres puntonan sigurá fe trempan, so buelta di seis ta bai do buelta. Kaya seis ta bai do buelta. Anto ta esunnan ku kaba na promé lugá. Esunnan ku kaba na promé lugá ta nan. Ta nan ta ben final. Awor si nos ta kla pa bai aña di dos parti aki. Nos ta kla pa nos bai di dos parti. Linesmannan a tuma nan posishon, arbitro ta bek riba tereno. E ta check ku tur kos ta ok awor si. Tur hungador ta kla i e ta kla pa bai pita. E ta bai pita. E pito ta bai zona i e di dos tempu a kuminsá. E bala ta riba tereno di ekipo di Flamingo den nan parti defensivo. Buskando Pampu. Pampu ta dale dilanti. Bala dominá pa Noah. Noah. Arbitro a pita aki. Ke a pasa aki? Bala dal den man di Noah. E bala dal den man di Noah ta bira handsbal na fabor di Flamingo. Anita ta domina den parti defensivo. Mesero pa Mauro, tocando pa tras pa Zatalaya. Zatalaya ta cambia riba e banda robes. E taña un jugador. Ahí ta Trinidad ta tuma. Trinidad ta tokele bek pa Zatalaya e portero. Ta cambia kortiki nan pa Anita. Anita ta bai dale largo dilanti. Bon pase poniendo Sonet na carrera. Corriendo Wilson. Sonet. Nan ta tumba e jugador. Sonet. Na rand di area. Tiro liber pa Flamingo. Tiro liber pa Flamingo. Tiro liber ku nos ta mira. Pampu ta bai tras di e bala. Tambe nos tin Fabio ta drecha e bala. Barrera bai ku ta bai wòrdu formá di uno, dos, tres hungador. Flamingo tin dos, Uruguay tin cero. Guardando pitazo di Bernabela. Anita ta laga hugada di bon hugada. Ora ku Trinidad ta tira, defensa ta saka e bala. Noah ta brinkando. E peliger ta den area ketu bai. Aki ta Sonet. Sonet entrando ke bala. Ta Diego. Diego ta dal Sonet ke bala. E bala ta bon sali na banda na fabor di Uruguay. E ta dal Luna ke bala. Luna. Luna. El a dal ke bala. Germain ta domina e bala, e ta tarda un poco. Hirek ta yega cerca, pero Germain ta keda ku e bala. E tin ku laga e bala bai. E ta hisa cara wak. Awor si e ta bai unge. E ta ungele pa Frans. Frans ta sali riba e banda robes pa Uruguay. E tin ku laga e bala bai. Ta tarda. Hincando pia nan ta Oliano. E bala ta yega cerca Winston atrobe. Awor Winston ta bai dale duro riba liña buscando Jetry, pero rechasa pa Mauro. E ta bai kai te den defensa cerca Trinidad ta laga e bala pa Zatalaya. Zatalaya, portero ta entreg'el bek na Trinidad. Terrence, mei mei, Pauliana, bek pa Terrence, kambiando pa Anita. Anita ta sali, e ta hisa kara wak, e ta haña Hirik, Fabio ta dominá. Fabio ta buta e bala bon den buraku kinan pa Mauro atakando Flamingo! Mauro, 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 Mauro. E ta gana e bala, e ta keda kuné, e ta krus'é, bon pa Baloche, Baloche gana pia ta Miki, Fabio ta gana e bala, Fabio ta dale mucho duro, sake di gol. Mauro tin ku cruza e bala, e no cruze, el a bai purba na hasi algo. Hendrik Martes ta na suela, e ta pidiendo asistencia. Pa nan bin atende kuné rapidamente. Atendiendo, nan ta atendiendo ku Martes ketu bai Flamingo dilanti 2-0. Mañan tin wega shonnan. Yega stadion bin apoya bo ekipo. ATC, hendenan ku ta fanátiko di ATC yega Rincon. Yega Rincon mañan. Tremendo wega mañan. Real Rincon ATC. Anto djaweps tin Arriba Peru kontra Young Boys. Esei ta e weganan pa Copa FFB. Mañan si ta kaya 6 ta sigui. E di 6 wega di kaya 6. Ok, e hungador ta bek riba pia. Y e partido ta bay continua. E saque di gol ku e portero ta bai saka. Si. Esta que bala bala llega cerca Frans. Frans mei mei kita. Pa Luna. Luna ta pone bon pa Pampu. Pampu ta den atake, ta drecha. Pampu ta bai cruza. Balochi ta bai laira. E bala ta kai cerca Hirik. Hirik ta tira! Nos ta mira Martes ta subi. Bek riba wega pero e ta mane kokochon tiki. E ta ei, sí, e ta ei, e ta ei. Noah ta ricibi bala den parti medio campo, e tin cu entregele, ta ira cara, e ta tokele back pa tras pa Wilsu. Wilsu ta cambié. E bala cabeza pa Nicolini, e ta tene den terreno, saque di banda pa Flamingo, buscando mas gol Flamingo awor. Luna ta entrega e bala na Winston, Winston ta perde bala aki nan Coliana. Tiro liber pa Flamingo. Nos ta hungando 52 minuut di wega. E partido ta 2 pa nada pa Flamingo. Dan ta so a sali de parti defensivo e equipo di Flamingo cu Anita. Mei mei bon pa Sonet. Sonet ta perde bala kinan. Atacando Diego pa Uruguay. E ta tokele pa e hungador Levi cu ta pone Noah su ruman na careda den area grandi pero Satalaya ta yega na tempo e ta cu e bala tene den su gobe ta sakele mesora pa Luna. Luna ta tokele pa tras akinan pa Trinidad su pase no a kai bon el a kai cerca Levi. Levi, Levi ta tocando bon kinan pa Diego. Diego ta tira! E bala! E bala! E bala ta den gol! Uruguay ta corta ventaha na di 53 minuut. E ta corta ventaha esaki ta e hungador Diego cu ta score e gol. E prome gol pa Uruguay. Awor e partido ta 2 pa 1 anto este ta Diego Fernando. Ta score gol pa Uruguay. Awor Uruguay su speed ta lanta. Miki ta toca e bala bunita pa Diego. Diego ta hañando Jetty pero kita akinan pa Fabio Ire. Ta entreg'ele na Zatalaya. Zatalaya den area. Zatalaya ta brera ku e bala. E bala drenta no, e no a drenta. El a sak'é na tempo. Por poco e bala ta resulta den autogol. Ora ku e rechazo ta bini sake di banda pa ekipo di Flamingo. Gol ta di Diego. Saludo pa Luti Valentin. Sí, nos ta mira tur cosa. Saludo pa Luti. Luti ta pasando banda di nos aquí. Gozando de tremendo encuentro aquí. Partido ta 2 pa 1. Hopi cos por pasa. Hopi cos por pasa. E minuutnan ta 55 minuut. Jinga laga jinga. 2 pa 1. Flamingo ta gana. Flamingo den atake awor aki ku sake di banda. E bala ta bek den wega. Balochi ta Lope. E rechaso de defensa ta bini. Diego ta purba na domina. Anita ta kop. Mauro ta entrega e bala na hungador Oliana. Aki Wensa ta drenta, ta push'é ku kurpa kedando ku e bala. E bala kita. Arbitro ta pita. Tiro liber pa Uruguay. Tiro libre pa Uruguay aki den Estadio Antonio Trinidad. E temperatura, e calentura, e cayente di wega a cuminsa subi se ke hungadornan. Bala rechasá bon pa Frans Duro dilanti den tereno kabesá pa Trinidad di Flamingo. Den sirkulo sentral Zarek ta pone bala bou. Zarek ten ke bala bon pa Fabio. Fabio ta den área. Fabio ta lope bunita. E bala! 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 E bala ta den gol! Atletico Flamingo Fabio mustrando su inteligencia. E ta yega e bala no di tira aki. Sito ta sali. E ta djis lope riba Sito su cabeza asina aki laga e bala cana drenta su gol trankil asina aki pa haci e wega 3-1 pa ekipo di Flamingo na di 56 minuut. E wega ta sigui. Versu na banda pa Nicolina mas dilanti pa Levi. Uruguay. Nos bon wak ku nan ta bin bek den wega. E bala ta serka e hungador Sonet. Tokando. No acepta Luna. Awor ta Anita. Anita, awor Sonet tin e bala. E ta lag'é pa Oliana. Oliana pa Trinidad. Tocando den nan parti defensivo, links rechts dilanti patras Anita ta sali ke bala. E ta bai ke pase largo poniendo Mauro na careda. Mauro, e bala ta dal Wilson ta ku e bala kinan Mauro ta gana e bala. Mauro ta kita bai laga Frans. Mauro ta den area pero Tiro di skina. Tiro di skina. Tiro di skina pa Flamingo buscando mas gol. Awe tin dos gol di Fabio. Fabio tin dos riba su nomber we nochi. Mauro ta kla. Mauro. Mauro Sicilia. Mauro ta cruza. E tiro di Papu ta haltu, largo y leu. Pampu, esei ta Pampu, clara, ta clara e bala te den laira yau. Saque di gol. Saque di gol. 3 pa Flamingo, 1 pa Uruguay. E wega ta sigui. Pampu ta drenta. Coriendo Zarek. Zarek Martes ta gana e bala. Guinea Madonna ta sigui. Arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber pa Flamingo un bia mas. Poniendo presion riba e defensa di Uruguay. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Juan Puta esun ku ta bai kobra e tiro liber aki. E ta posishoná riba su pia derechi mientras Zarek Emerenciana tambe ta yega serka dje. E ta dun'é un instrukshon kiko pa hasi. Ok, wardando pitaso di Bernabela. Bala cruza sin direccion, saque di gol. Saque di gol. Saque di gol ku Martes ta saca largo den tereno di Flamingo. Guardando e bala inan ku cabeza ta Trinidad. Ernst Trinidad, e bala ta kai serka Pampu. Pampu ta kap kita bai laga un, e ta krusa e bala. E ta yega serka Fabio. Fabio ta habri bai na lia, e ta purba na bai laga Frans. No, e ta bira bai bek, e ta buskando kompañero. No, e ta bai riba su pia drecha, e ta purba sali fe Frans. Frans ta hinka pia, e ta gana e bala bon. E ta laga e bala lora, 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 lora. E ta taha e bala, e bala ta bira tiro di skina. E bala bira tiro di skina. Tiro di skina pa Flamingo un bia mas. Mauro ta esun ku ta bai kobra tiro di skina aki. E tiro cobra duro de área, domina pa Anita, otro tiro. Anto escucha público. E bala ta den gol. Flamingo! Esaki tabata Pampu! Clara! Un fusil e ta manda riba Sito Sicilia. E partido a bira 4 pa Flamingo. E gol a kai na di 61 minuut. A mi a bisa 62 minuut. E gol a kai. E di 4 gol pa Flamingo. E cosa que te vai mira un wega ku nos vai mira mas gol tambe pasobra e equipo di Uruguay manera kai den otro completamente. E bala domina pa Miki. Miki ta sali bai riba e banda drecha ta hañando Levi's. Levi's ta traha ku Luna. E ta traha ku Luna. E ta keda ke bala. E ta purba sali for di e hungador ku ta Oliana. E ta lag'é kinan pa Miki. Miki. Rechaso ta bin di parti di Luna. Bala ku ta kai serka Flamingo ta bai di atake. Bala kita bon pa Wilson, pero ta kai serka Fabio. Fabio riba su pie robes. Bon pa Baloche. Baloche den area grandi. Sicilia, portero ta sali drumi ke bala. Flamingo buscando mas gol. E ta pere. E bala ta bai kai den tereno di Flamingo. Luna ta kop. E ta yega serka Mauro. Kortiku. Pa Oliana. Oliana di punti pia. Arbitro a pita tiro liber na fabor di Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Ta perdi 4-1. Total di 5 gol awe. Ayera ta tin un gol. Ku ta bira un total di 26 gol den 5 wega. Di kaya 6. E rechazo ta bini. Bala ta den tereno kinan. Ora ku Balto, Balocho ta buscando e bala. Miki ta gané. Mauro ta buta e bala. Atacando Flamingo no, pero Wilson ta yega promé. Wilson ta sali for di Balocho. E ta bai di atake. E ta entrega e bala na Jetli. Jetli ta perde e bala ku Mauro. Mauro ta entreg'el na Zarek. Zarek ta kana. Zarek den area. Zarek ku dos hungador riba dje. Zarek ta traka e bala. Zarek koriendo pa tene e bala den tereno. E ta logra tambe. E ta toka pa tras. Aki Fabio ta ñe pa Baloche. Baloche ta drecha. Bon pa Fabio! E portero ta sali trese salbashon. E rechaso ta bin. Poniendo e bala abou ku pecho. Mata kon pecho de Mauro. Mauro ta krusa. No, kortiku bon pa Sonet pero hinkando pia ta e hungador Noa. Awor ta Jetli. Jetli ta buskando Diego pero di takoncito Anita ta buta e bala pa Oliana. Ora ku ta bai mas patras pa Trinidad pa trese trankilidat den e parti defensivo dje ekipo di Flamingo. E pase bon kambia pa Pampu. Pampu ta tene bala den tereno. Pampu ku outor un dje golnan. Pampu ta kita bai laga Levi's. Pampu ta pasa e bala pa Sonet. Sonet ta warda un rato. E ta entreg'el na Oliana. Oliana ta buska Mauro. E domina bon pa Zarek. Zarek ta buskando e bala. Mauro ta den posishon adelantá. E kas e kas ta bon trahá. E kas ta bon trahá di parti di defensa di ekipo di Uruguay ku ta pèrdí 4-1. Kambio di ekipo di Flamingo. Zarek Mereciana ta abandoná e partido i na su lugá ta drenta e hungadó Reina. Farson Reina. Sake di gol. E wega ta bai continua cu saque di gol di parti di Uruguay. Bala ta dale duro dilanti den terreno di Flamengo. Clara ta kop. Yendo bai lairi nan ta Reina. Reina tambe ta kop. Pero bringando e bala cu Nova. Nova ta gane. Nova tin cu lage bai. Toto kele te patras pa su portero Sito. Sito ta domina. E ta buscando Frans, pero e pase ta mucho duro. E ta sali na banda na favor di Flamingo, cu ta poniendo presion riba equipo di Uruguay. Botando presion riba equipo di Uruguay. Sonet ta bin tuma, e ta pone bala abou, e tin cu laga bai dos hungador, e ta entrega el pa Hirik. Fabio Hirik, e tin dos rabo, 99 den su lomba, e rabonan ta bou. Ora ku nos ta mira Anita ta entrega e bala na Trinidad pa Oliana bek pa Anita. Anita ta hisando kara wak ken tei. E ta kap, e ta lora bek. E ta hañando Trinidad den su banda ku ta bai riba e banda robes e parti iskierda e ta filtr'é mei mei den medio kampo pa Clara. Clara ta buskando kinan Reina pero e ta pèrdè bala. Awor ta Miki di Uruguay e ta bai ke pase largu pa Levi's. Levi's ta laga e bala bons. E ta sigui avansá riba e banda drechi. E ta kana bin mei mei. E ta bin meimei, e ta bira bai bek riba e banda derecha, e ta bolbe bin meimei, e ta bolbe bin meimei, e pase ta pa Germain, Germain ta buta riba su pie robes ku un tiru na banda! Meimei den medio campo, Flamingo ta sali, awor ta cambia bala. Clara ta ricibi riba e banda robes. E ta bai dale bala duro buscando Balouche, pero e portero ta sali Balouche. Balouche tin miedu. Bon pase di Clara pa Balouche. Balouche tambe tin un gol riba su nomber. Nicolina ta sali ke bala riba e banda derechi pa Uruguay. Nan ta bai den atake ku Levi. Levi sta kap. E ta tene bala den tereno. E ta purba sali Ferry Clara. Bandera bai laira ei. Sake di banda pa Flamingo. Sake di banda pa Flamingo e bala ta bek den tereno. Den parti defensivo Trinidad ta toca pa Luna, Luna pa Trinidad. Trinidad ta bai mas mei mei den den e parti central e ta haña Anita, kapitan ta cambia e bala. E ta haña kinan e hungador Mauro. Mesora pa Fabio Rivia di taconcito pa Mauro. Mauro ta avansa. Mauro ta hinca e bala. Cortico bon pa Baloche. Baloche. Baloche na liña. Baloche ta core bai. E ta wanta e bala. E tin hungador riba dje. Baloche ta haciendo dushi. Baloche. Baloche. Baloche ta hinca e bala pa Hirek. Hirek ta perde e bala. Hirek ta perde e bala. Balocha kore bin nos dilanti kinan e ke men laga bin duna un show un tiki. Saki di banda pa Flamingo. Ku ta dilanti 4-1. Nan manda dos hende bai kalenta, dos hungador bai kalenta aki tambe. Clemencia bai kalenta. Sonet ta dominá. Sonet ta entreg'é na Mauro. Mauro ta krusa. Awor ta krusa. Ta krusa bon! Pero muchu largu e bal. E ta sali na otro un banda. Sake di banda pa Uruguay ku ta pèrdí 4-1. Uruguay ta tin un kambio. Un kambio ta wòrdu tumá den ekipo di Uruguay. Nos bai sa mesora ta ken a drenta e partido. Ken a sali anto ken a drenta. Parse nos e hungador ku a drenta ta E bala ta cerca. E hungador. Sake di banda na fabor di Uruguay. Ora ku arbitro ta pa trata e hungador ku ta kos. E hungador ku a drenta ta Dujaren. A drenta na lugar di Na lugar di, si nos no ta erra, ta na lugar di Noah. Dura jaren a drenta, Mitchell du jaren. Tiro liber pa Uruguay, partido ta 4-1. Cambio completamente riba e banda derechi. Nicholson ta bute bala abou. E ta filtr'é dilanti bon pa Winston. Ta drenta den sirkulo sentral buskando Mickey pero robando e bala ta Oliana. E ta lag'é pa Baloche. Baloche ta entreg'é na Reina ku ta den posishon den lane pero e bandera no a bai laira. Awor ta Winston. Winston ta kambia e bala pa Levi's. Levi's no por domina. Bala ta bai lag'é. E ta bira sake di banda pa Flamingo. 72 minüt nos ta hungando 4-1 Flamingo ta dilanti. Flamingo ta bai de atake. E pase ta largo, poniendo Irek na carrera. No, Irek di no, ese ahí no. Ese ahí no. Bala ta lora, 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 lora. Sali na linea final, bira saque di gol pa Uruguay. Saque di gol. Mañan tin Real Rincon contra ATC. ATC contra Real Rincon. Y naturalmente Bos di Boneiru ta presente. Ke narracion manera semper ba costuma cune. Bala ta rechasa dilanti. Levi's ta bay laira no. Bala ta bons cay cerca Luna ta domina. Levi's ta drenta pa purba na kita. Ta kita bala fe Luna tambe pero Luna ta hinca pia back pu saque bala na banda na favor di Uruguay. Un cambio ta bay tuma lugar den equipo di Flamingo. Balocho ta bay bandona e partido. E tin e prome gol riba su nomber. Balocho tin e prome gol riba su nomber. E ta bay laga bandona e partido pa duna espacio na e hungador cu ta Dietrich Frans. Dietrich Frans ta drenta. Na lugar di Balocha. Saque di banda, e bala ta back den tereno. Ora ku Levi's ta purba na domina. E ta buta e bala abou. E tin ku laga e bai kortiku. Bon pa Winster. Winster ta entreg'el na Duyaren. Back pa Levi's. Den area, den area grandi. Bringando e bala kinan. E bala ta wòrdu rechasá. E ta kai serka Winster ku no por domina. E ta bira sake di banda pa Flamingo. 74 minuut, 4 pa 1. 74 minuut e wega ta 4 pa 1. Flamingo, un pase largo dilanti. Akinan e hungador Reina ta purba na bai. Reina ta avansa. Reina ta toke bal akinan pa e hungador ku ta Pampu bon pa Fabio Irek. Pero e ta perde bala. Bala buta bon pa Jetli kita pa Mauro. E ta sali na banda. Sake di banda. Táctica di banda ku ta favoresé Uruguay. Wilson ta dominá den parti defensivo. E ta entreg'é na Martes. Martes ta filtr'é dilanti. Bon pa Winston ku ta lag'é pa Miki. Miki pa Duyaren. Duyaren su pase e ta lant'é un tiki e ta pèrd'é ku Oliana. Akinan bo ta haña Frans ta risibí, Dietrich Frans. Dietrich Frans ta sali riba e banda robes pa Flamingo. E ta wanta un rato, e ta sigui bai. E ta sigui sali riba e banda robes, no, e ta bira bek, buskando kompañia, e ta buskando konekshon, buskando konekshon, e ta haña e hungador ku ta Sonet ku ta toka e lete patras pa Trinidad, Trinidad ta kambi'el pa Mauro. Mauro ta wak ken e por haña, e ta haña Fabio, Fabio tin e bala, Fabio ta kap, Fabio tin ku bai, tin ku wak ken no por pèrdè e bala, no, e no ta pèrdè, ta entreg'el na Mauro, Mauro ta bai entreg'el na Zatalaya, su portero ta dominá, E ta cambia mesora, coriendo, poniendo presion, ta Levi's, pero yegando te na tempo. Ta Trinidad pa saca e bala na banda na favor di Uruguay. 4 pa Flamingo, 1. Pa Uruguay. Real Rincon contra ATC mañan. ATC ta enfrenta Real Rincon. Bon wega e wega ta bay bira. E wega di revenge esaki ta pa Real Rincon. Bia pasa nan di Arton hunga. Tras e bala nos a mira Winster. Tiro liber pa Uruguay. Jermaine Winster. E posicion que ta butay ta cu su pie robes e ta bay dale. E pitazo di arbitro, e tiro di Wester! Bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Di Wester pa korta e ventaha awor na dos gol. Dos pa Uruguay, kuater pa Flamingo na di 77 minuut e gol a kai. Un tiro liber bon botá den hoek e portero por a traka e bala. Y awor e bala ta sigui drai riba e yerba artificial. Riba e tereno defendé pa Flamingo. Trinidad ta cambi'é pa Luna. Cristian Luna mas dilanti. E pase cambia. Rechazo di Wilsu. E cabezazo ta bin. Luna ta haña e bala un bia mas. E ta cambi'é buscando Irek pero Levi's ta cabeza. E entrada parti poco fuerte di parti di Oliana riba e hungador Winster. Uruguay ta bai busca mas gol aki. Falta dos gol pa nan empata e wega. Tiro liber nos ta mira Jermaine atrobe. Tras e bal, pero esaki si ta den circulo central e bala ta aki. Men, ta cuanta, tin cu pase. E ta pasa e bala pa Nicolina. Nicolina pa Mickey, back pa Winster. Winster buscando Diego. E bala cambia pa Jetli. Jetli ta bin aden. Jetli ta bay back. Jetli ta kap. Jetli ta brinca cu e bala. Jetli no ta pas'é. Awor si e ta pas'é pa Mickey. Mos ta bolbe añe. E ta entreg'el na Nicolina. Nicolina ta kap. E tin e bala bon. E ta kita un. E ta purba kita di dos. Nicolina meimei dos. E ta purba pasa. Awor e ta pasa e bala bek pa Jetli ku ta krusa. Kabesa kita pa Anita. Kabesaso ta bin di Sonet. E bala buta abou pa e hungador Martes. Akinan bo tin Pampu ta gana e bala. Pampu ta kuri bai laga tur hende. Pampu ta sigui. Pampu ke bala. E portero ta sali duru. E ta rechasa. Awor ta Miki. E kambio ta bini. Akinan bo ta haña Levi's biringando pero yegando prome ta Maure ta saka e bala na banda. Hungador Martes nos wak ku nos ta ñele den ripitishon pa mira kiko a sosode. Martes ta na suela. E ta en atencion mesora. Nos tin 80 minuut di wega. Un cambio que a tuma lugar. Ta uh, Clemencia ta bay drenta. Clemencia ta bay lugar bay drenta na lugar di uh, jugador Clara, conocí como Pampu. Pampu ta sali for di partido. Pa Flamingo y ta drenta Clemencia. Ta drenta pa ekipo di pa ekipo di Flamingo. E ta un jugador ku ta hunga defensivamente. Nos ta mira ta bai buska e posishon, su posishon normal. De parti defensa parti derecho. Y nos ta wak ken nan lo ta schuif of ta hugada defensivo. Flamingo lo ta bay hunga awor aki cu falta e minuutnan mas o menos un 10 minuut di wega asina pa bay. Y cu e minuutnan adicional cu ta bin acerca tambe. Nos bay wak kiko cambio ta bin pasobra normal caminda Clemencia ta hunga bo ta haya Mauro ta hunga eynan. Den momentonan aki nos no sa ku nan ta skuif Mauro sea ta bai un poko mas. defensivo parti sentral òf Mauro nan ta bai skuif e mi ta kere mas bien nan ta skuif Mauro den e parti di medio kampo i asina pa nan pone Mauro na kareda riba liña probablemente nos a mira Martes ta bek riba pe riba pia ora ku tin un sake di banda ku ta faboresé Flamingo ku ta gana 4-2 awor aki. 4-2 Flamingo ta gana na nos gana di dos tempu. Sake di banda. E sake di banda ta pa Uruguay. Pa Uruguay e sake ta. Sake di banda pa Uruguay. Nos tin un pantaya grandi nos dilanti ku nos ta mira tur loke ku ta sosodé. E bala saká den área grandi tiro di Levi's, otro tiro di Levi's, tiro ta sigui bini, no rechaso awor si di e defensa. Bala ku ta bounce bai kai serka Michael Swan ku ta purba di distansha haltu, largu i leu. No pasó nada, sake di gol. Sake di gol pa Flamingo dilanti 4-2. Flamingo dilanti 4-2. 4-2. Den sinku wega di Kaya 6, imagina bo, 27 gol. Como ta yega ocio? Kaya 6 ta tremendo, hom. 27 gol den sinku wega. E bala ta den wega atrobe. Flamingo ta purba na sali. Du jaren. Jetli bringando e bala. Jetli ku Dietrich bringando e bala. E bira sake di banda pa Flamingo. Sake di banda pa Flamingo. Luna ta bai saka. E ta buscando e hungador Sonet. Magallanes. Bala dilanti. Fabio. No, kita pa Martes. Filtrando e bala, Winster ta ñe den parti medio campo, e ta bira riba su pia robes, e ta cambi'é completamente buscando Levi's, pero cabezazo di Clemencia ta yega cerca Ire, no, cerca Mauro. Mauro ta perde bala cu Levi's, Levi's ta entregu'é na Mickey, Mickey back pa Levi's, Levi's ta perde bala, akinan cu Dietrich Frans. Bala rechasá, e ta bai sali na banda na fabor dje ekipo di Uruguay. Uruguay tin e minuutnan pa nan bai buska e gol di empate ora ku tin un kambio ta bini den ekipo di Uruguay. Ta bai sali for di e partido e hugador Frans ku ta Nigel Frans ta sali i na su lugá ta drenta na su lugá a drenta Rudson a drenta e partido. No, esaki no ta Rudson. Nos wak bon pa nos bisa bo sigur sigur ta ken a drenta e partido. Esaki ta camiseta number 27, De Wind. Gregory De Wind. De Wind a drenta e partido. Ora ku nos mira ta tiro liber arbitro a pita. Si. Un tiro liber na fabor di no, sake di banda ta. Nos tin 85 minuut, Flamingo dilanti 4-2. A traves di Bos di Boneiru 94.7, bala ta bek den area grandi, kabesa pa Martes. E ta bounce bai kai serka e hungadornan di Flamingo. Ora ku di Dietrich ta purba na krusa, e bala bira tiro di skina. No, a ponele sake di gol. Bala saka mesora, nan ta buska Winster riba e banda robes. Winster, Winster ta lora bai laga Mauro. E ta dale largo dilanti poniendo Levi's na careda. Clemencia ta rechasa. E bala ta keda den wega. No, awor si el a sali. El a sali. Sake di banda pa Uruguay. Uruguay ta buscando pa wak cu nan por yega na mas gol. Prome ke minuutnan yega e nobentanan pasa. Nan tin mas o menos kuater minuut mas pa bai tres minuut y mei plus esunnan adicional cu tin cu bin acerca. E wega ta 4-2. Levi's ta perde bala. Mauro ta gané, ta dale de punta y pia te dilanti sin direccion. E ta yega cerca Martes di Uruguay. Martes ta entreg'é mesora na Nicholson. Michelson ta mandele. Nicolina, e bala domina ku pechu. Pa Reina. E ta perde bala. Kinan Dietrich Frans ta gané. Ta lora bai patras. E ta entregele na Luna. Luna ta abri bai riba e banda robes. E ta lagele bek pa Dietrich. Tin un pushamento, no tin nada. Atacando Flamingo. Rechazo di defensa. E bala ta bounce bin kai serka Mauro. Pero akinan Gregory ta kore pa tene bala den tereno, e no ta logra, e no ta yega na tempu. Sake di banda pa Flamingo, e bala saka, Mauro ta tarda, e ta sakele pa Clemencia. Clemencia ta buskando un kompañero, e ta haña Hirek, Hirek kòrtiku pa Sonet, e ta butele bèk pa Clemencia. Clemencia ta hañando Mauro, Mauro ta tene bala abou den dos hungador, e ta perde bala ku Gregory de Wind. E ta e ta purba na gana e bala pero Miki ta gana e bala, e ta entreg'el awor na Gregory, e pasa ta un poko largu, drentando kinan ta Clemencia. E ta bala ta bon akinan serka Reina, Reina akinan un swing den bashi di parti di Mauro. Ora ku e bala ta yega serka Dietrich, nan ta drenta duru riba Martes. Wak tiro liber pa Uruguay un bia mas aki. 88 minuut y mei. 4 pa Flamingo, 2 pa Uruguay. Shownan guarda mañan ATC ta enfrenta Real Rincon. ATC contra Real Rincon mañan. Karchi el a kai aki tambe. Ken a karchi el? Nos kere ta Mauro lo a karchi el. Bala ta cerca Duyaren. Duyaren ta bai cambi'é dilanti. Bala ta bai cay te cerca Luna. Luna ta rechas'é bek. Domina pa Dietrich Frans. E ta tok'é patras pa Trinidad. Trinidad ta habri bai. E ta bolbe bira. E tin ku laga e bala bai. Ta tarda kuné. Ta bringando e bala kinan. Ora ku nan ta kita, Diego ta kita e bala fo'i dje, pero na tempo i nan Luna ta ei. Luna ta traka e bala. Tremendo hungador Luna kita. E gai aki ta perde bala, ta sali for di dos hungador. Mei mei tereno e bala ta bon pa Oliana, pero Duyarne ta yega na tempo. Arbitro ta pita. Pa Uruguay e bala ta sigui rapidamente. Winster trahando ku e bala, arbitro ta bolbe pita un tiro liber pa Uruguay. Tiro liber, ora ku tin kambio, Levi's, ken ta bai sali fecha wega? Mauro a sali fe dje wega. Cambio den ekipo di Flamingo. Mauro a sali fe dje wega y a drenta na su lugar Finenza Keilen da Silva. A drenta e partido. E tiru, e cruce, cruza den área grande, cabezazo! Rechazo de defensa, domina akinan pa Diego. Diego ta traga e bala, e ta perde bala ku Sonet. Awor Reina, Reina ta purba na bai pero e ta perde bala ku Miki. Miki ta entreg'el na Winster, Cortico poniendo Jetri na careda. Teniendo e bala den tereno ta Luna. Luna mo bisa bo ta tremendo hungador. Awor ta Winston, nan ta tene Winston, arbitro. Ke a pasa aki? Bandera bai laire. Tiro liber un bia mas pa Uruguay aki. Tiro liber pa Uruguay. Winston ta bai cobra atrobe. Nos tin ya na duna 6 minuut adicional. E bala cruza de area. Jetli ta kop na banda. Saque di gol. E bala ta sigui draai ta seca Da Silva. E ta entregue na Clemencia. Clemencia. E bala ta sali na banda na favor di Uruguay. E bala ta back den tereno mesora. Di eh, inan Miki ta kop rechazo di Clemencia. No tin ni un delantero. Welso ta domina su so. Welso ta buscando Nicolina. Mei mei tereno e ta haña Winster. Winster ta pone bala na Jetli na careda riba e banda derecho corriendo Jetli. Saque di gol. Da Silva tin e bala den parti defensivo ta tokele dilanti kinan pa Reina ku ta entregele na Oliana ku ta kambia bala pa Hirek ku ta domina riba e banda robes. Hirek ta kita bai riba e banda robes e ta sigui avansa e ta wanta un ratu rechaso ta bin di Wilsu. Sake di banda pa Flamingo. E parti defensivo Flamingo tocando Da Silva. Da Silva, Oliana, pa Anita. Anita ta kita bai laga Gregory. Ta kita corre kabe gai. E ta sigui bai, ta den area. No tin nada. Nada un pasa. Nada un pasa. Wega ta sigui. Winster tin e bala. Winster ta sigui bai. Olia ta sa purba sali for di Oliana. Karchi ta kai pa Oliana aki. Ya nos wak e hugada aki. So aki ta pasando aki. Tiro libre pa Uruguay. Tiro libre pa Uruguay. E minuto a bira chiquito pa Uruguay. Dos salida, dos derrota. Uruguay tin un total di e 4 golnan di awe. Hunto ku e 5 nan ku nan haña 9 gol kontra, 2 na fabor. Tiro libre pa Uruguay. Nos wak kiko ta bai pasa. Mirando ke minuto a kore kaba. E bala ta cerca Martes pa Duyaren. Den círculo central pa atras pa Wilsu. Wilsu ta cambié. Aki na su pase dominá pa Reina. Reina ta bai den atake. Reina ta avansá. E tin Wilsu. Reina ta purba na sigui bai. Miki ta yega pa trese salbashon. Miki ta bira. Reina ta kita e bala. Reina ta kita e bala. E ta buskando e hungador Irek. Nan ta pusha Irek. Atakando Flamingo. E bala ta bira tiro di skina. Biro ta bira tiro di skina. Tiro di skina pa Flamingo den minuutnan final aki. Tiro di skina. Tiro di skina. Kuta bai wardu kobra. Pa Oliana. Un discusion entre coach di Uruguay y ke arbitro hoy. Y e cos ta bay sigui. Tiro di esquina pa Flamingo den un minuutnan final aki. Ultimo minuutnan tur cos ta den man di Glenson Bernabela. E cruce! No pasó nada. Saque di gol pa Uruguay. Tur cosa den man di Granson Bernabele. Bala rechasá duro dilanti. Jetli ta dominá ku pechu. E ta bira bai laga Anita. E ta bolbe kap warda Anita. E ta entreg'el na Duyaren. Duyaren pa Winster. Winston ta bai kambi'é. E no ta kambi'é. E ta buskando Jetli atrobe. Jetli bon di kabes pa Duyaren. Duyaren ta traha kuné. Nan ta bisa no, no tin nada. Anita ta trece trankilidat. Duyaren un bia mas. E bala ta serka Da Silva. Pa Clemencia. Clemencia si ta remente dilanti. Ta yega serka Reina. Ta domina. E ta lora bai laga Gregory. Mesora pa Irek. Irek ta kore bai. Irek ta bai laga Wilson. Irek den area grandi. Irek ku e hungador Martens riba dje. Irek ta toke. E ta haña Dietrich. Dietrich ta drecha. Dietrich ta butele bek pa Irek. Irek ta tira! No! No! No pasó nada, saque di gol. Uruguay un bia mas ta sali riba e banda drechi. Ku Nicolina ku ta dale dilanti buskando Levi's ta domina. Levi's ta perde bala ku Luna. Luna ta entreg'el na Sonet pa Oliana. Oliana pa Reina bek pa Sonet. Sonet haña Anita. Anita ta drenta. Anita ta drenta den área. Anita ta den área. Anita di karera ta bolbe kore kabes di gai. Tiro di skina. Tiro di skina pa Flamingo. Awor ki si mi ta kere esaki ta bai bira e ultimo hugadanan ku ta bai bin. Tiro di esquina. Oliana ta saca e bala pa Sonet den área. Sonet ta cruza bou den área. Rechazo. E bala ta cai cerca Duyare pero kinan Oliana ta gana e bala bon. Oliana ta tokele pa tras pa Irek. Irek ta lope. Bon oportunidad. E bala ta tira. Un jugador que tira e bala no barreketo. Esey ta Anita. E bala saca mesora Duyaren cune. Ta dale dalo dilanti. Pitazo ta bai bin. Pitazo final. Final di encuentro awe. Un bon partido ambos banda. Pero esun cu ta bai casca tres punto nan ta Atletico Flamingo. 4-2 nan ta gana e partido aki. Y asina aki tambe nos ta yega na parti final. Nos bai ke parti di entrevista pa wak scucha hungadornan con nan mes a sinti nan den e partido di awe. Ok, bon, despues di e partido aki nos tin huntu ku nos Diego. Diego ta outor dje gol di Uruguay. No den un momentunan bon pa Uruguay. Kon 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 bo mes a mira e partido òf kon bo a sinti bo den e wega djawe? Ya, na kuminsamentu nos a kuminsá bon. Nos a prea hopi bon den e promé binti minuutnan, despues e intensidat a baha i nos no por a, ya, nos a pèrdè e poseshon i nan a kuminsá traha chances sin ke golnan i ya. Dos dos wega bosnan a kaba den kaya seis, tur dos bosnan a pèrdè. Kiko to e e fanátikonan por verwagt di bosnan pa e próksimo weganan ku a keda? Nada, kada bia nos ta sigui mehorá, train kada bia mas duru, anto tin hopi wega mas ainda. Kaya seis no a kaba, e a kabi kuminsá, anto Uruguay ta ei. Di nos parti nos ke deseá bo pabien tambe, awe riba bo hasi mente aña bai un gol. Danki, danki. Danki pa ta huntu ku nos. Danki, igualmente. Bon, nos tin e kapitan di Flamingo, Anita. Den bosnan promé wega no a bai muchu bon, awe bosnan a bin pa boso kue bosnan tres puntonan. Kon, kiko bosnan a hasi ku awe bosnan a logra bai ku e tres punto aki? Bon ya, promé lugá bonochi na bo televidentenan, bonochi na boso mes. Ya, nos a haña un derota, nos a bai den nos seno, traha duru, anto ya, nos por keda leu for e kas. Dus e tres punto aki ta ta importante pa nos keda seka djesnan ku si a sigui ku e punto bai. E próksimo wega di bosnan, kon bosnan lo bai prepará pa esaki pa keda mantené bosnan mes den e tòpnan? Bon ya, awoki tur hende mira trobe ku e kos ta serio, aunke kampeonato ta keda para, sigui, stòp, sigui. Nos a sigui train, hopi hende na training, dus tur hende keda ku men focus. Nos ta bai p'e Flamingo ta uno, nos a sa, niun hende por par'é. Ok, danki. Nos ta desea boso tur klase di éksito pa e próksimo partido. Danki, felis nochi. Ok, y asina aki tambe nos a yega na e parti final di e transmision djawe. Un tremendo partido. Bo stan a mesa mira, Flamingo despues di un derota a bin tok awe y bai cu e tres puntonan. Mañan nos ta y bek. Mañan tin Real Rincon contra ATC. Wapa bo ta den Stadion Antonio Trinidad. Y Bosi Boneiru tambe ta ey pa duna bo e transmision y e naracion manera bo a custuma cune. Te mañan cu Dios ke.